kasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Aline and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blessa Pemuar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Laquindanum and family, Jelo and Venice Laquindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Daliman Lutak, Joy and Chi Carrion, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Manlutak, Medina and Polintan family, Almario and Sikat family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Daliman Lutak, Jay and Chi Carreon, Roger Arceo and family, Arnel and Patrick Ocampo, Hustim Baste, Castro, Gueco and family. Para king birthday nang Pasensia Sanchez. Para king safe travel dari Christopher and Karen Hustim Baste. Para king kayadwanan dari Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Maylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan D. Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Randy and Napoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Frances Joy Ocampo, Joshua Angeles, Nina Lay Carrion, Chi and Jay Carrion, Noli, Melvin Lagman and family, Gerardo Salerio Sr., Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos and family, Josh and Angela Hoya and family, Jojo and Presi Banez and family. Para king kapaldanan dari Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Mary Ann Aquino, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marietta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Rosario Gilas, Neddy Macalino, Stephen Martin Manlutak, Lamberto Manlutak, Richie Ocampo, Erwin Sumbillo, Marcelino Lagman, Jane Caborata Dungo, Christoph and family, Harold Dungo and family, Joy Gonzalez and family, Carlota Rivera. Para king kaladua dari Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, Rodolfo, Ramier, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Jose Senior and Junior, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Benjamina, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Julieta, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Jenedin, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Carolina Santiago, Edna Garcia, Jolan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tezita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto Brandel, Hendrik Gottenbos, Ferdy Lising, Primo Alfonso, Raymundo, Maxima David, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Mirna, Pablo David, Justin Ibarra, Ernie Macalino, Jimmy Sanchez, Dominga Valencia, Elena, Apolonia, Herminia, Victoria, Nicolas, Felisa Tarine, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Cornelia, Dionisio, Emilio, Jerome, Dominga Valencia, Alejo Kayanan, Danny Ocampo, Romel Hugo, Melchor Teodosio, Nenita, Manuela Infante, Rosario, Osmeña Mendoza, Colombina Hinco, Mateo, Barbara, Maria, Lydia, Roberto, Alfredo, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pagmasusyan tayu pu ngening piyesta nang San Antonio de Padua. Karing panalangin na itagulaling tala ring kekatamung familia, lalung-lalu na ring pengari tamu la pang kanita, lalu lang mibuklud king lugud. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Dios karing kekatamung pamikasala. Ginu, ikang dinatang ban manintun karing malilili king dalan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dinatang ban midaun king bie mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mititipun antimong metung karing anak mung misalbagan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, king nuan a San Antonio pikalub me king balen mu ing metung a matalas a talapanaral at talapamilatan king oras ning kalipitan. Alang-alang king pamamilatan na, atukyan mi lang mipnung katapatan ding tuntunan ning bie bininyagan, at kamtan ing kasaupan mu king oras ning sablang kaligaligan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ikaming lulanan na ning pibandian espiritual, matbud kami. Anti ke waring kapsa, ban mipakilala king ing matas a kayupayan e kekami, nune king Dios. Gigipitan da kami misusumangid, dapot e na ke man masasaul. E mi balu ing daptan mi, dapot e na ke man milalako kapanayan. Liligaligan da kami, dapot e ke milalako kakaluguran. Miraragsa kami, dapot e ra na ke man apapate. Parati ming darala king katawan mi ing kamatayan nang Jesus, ban king kekeng katawan, mayakit mu naman ing keyang bie. Parati kaming mibibili king panganib na ning kamatayan, alang-alang kang Jesus, ban king katawan ming ating kamatayan, mipakilala ya ing bie na. Inya ing kamatayan, ya ing magobra kekami, dapot bie ya ing magobra kekayu. Sasabian na ning kasulatan, uling maniwala ku, inya magsalita ku. Paniwalan mi iti, inya magsalita kami. Balu mi king ing Dios a pepasubling mie king Ginung Jesus, ya naman ing pasubling mie kekaming kayabe na, at midala kekatamung sabla king arapan na. Para king ikakayap yu iting sablang bage, ban ngening dakal la ring tatanggap king kalam na ning Dios, lalu na la namang dakal ding pasalamat at paligaya keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Keka, Ginu, midaun kung ain ning kapasalamatan, ulitan taya pu. Keka, Ginu, midaun kung ain ning kapasalamatan. Ya pa mu rin ing kakung penaligan, agnya manga kung sinabi, lubus kung milugmuk king kasakitan, at neng mabibigla ku, kanakung sasabian, Ala nang ayasahan ninu pa man pakibat. Keka Ginu, midaun kung ayi ning kapasalamatan. Panandaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mete ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu, susuyuan da ka, antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu, king kamatayan linigtas mu ku pakibat. Keka Ginu, midaun kung ayi ning kapasalamatan. Keka kanakung idaun ing ayi ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin, ding kakung pangaku kaku lang tuparan, ding katipunan ding kekang memalen pakibat. Keka Ginu, midaun kung ayi ning kapasalamatan. Ginu, kaku ituru mu la sa ring kekang dalan, ituru mu ku at tairan king kekang katutuan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus sinabi na karing keyang alagad, Dimdam yu king kanitang minuna, mituru mu naman kekayu, e ka makipangalugud. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, ing ninumang lumawe ating pamangaibugan king metung a babai, king pusu na mikakasala neng pamakipangalugud king babaing ita. Nung ing kekang mata yang maging sangkan ning kekang pamikasala, dukitan me at iyugse. Uling mayap pang e palak ing kabatingan kang metung nang dake ning kekang katawan, kesa king ala yang bawas ing katawan mung miyugse king impyerno. Nung ing kekang gamat ya ing sangkan ning kekang pamikasala, pututan me at iyugse. Mayap pang e palak ing kabatingan kang metung nang dake ning katawan, kesa king ala yang bawas miyugse king impyerno ing kekang katawan. Kanitang minuna, mituru mu naman, ing ninumang midiborsyu king keyang asawa, sukat neng dinan kasulatan bilang katibayan ning karelang pamikawani. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, nung ing lalaki kawanyan ne ing asawa nang a e naman mekipangalugud, at ing babai mekiasawa ya king aliwa, mikakasala ya ing lalaki. Uling iya ing mitulak king keyang asawa king pamakipangalugud. At ninumang makiasawa king babaing kewan ya ning asawa na, makipangalugud ya naman. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibay pu, good afternoon kekayu ngan. Minsan pu ating aduang grade 4 students, mitumbukan la king eskwela. E ro ayawat dening kaklase na, anggang e dinatang ing karelang teacher, kanita la pa miyawat. At dela no ning teacher king principal, me-office la, ne pu. Kanyang pangutnan no ning principal at teacher dening aduang estudyante, o ita, mipanuldu ya. Ya pu kasi, ya pung minuna, ngana ning metung. Ngana ning principal, bukas, kailangan kong pakisabian deng pengari yu, ngana. Papuntalan yu keni, ima yu ampo i tatang yu. Ngana ning purmerung anak, i mama ku mu pu yung pwede, ngana. Bakit, ngana ning principal, I tatang ku pu kasi sumakabilang bahay na, ngana. Kaybat ing kaduang anak ngana, aku pu i tatang ku mu yang pwede, ngana. E pu pwede i mama ku, kasi sumakabilang bayan naman, ngana. Makalunus la pu reng anak ne, a manibatan kareng broken marriages, dysfunctional families, ngara. Asna ka pu kanung kaordinaryu ngeni keng lipunan tamu, keti Pilipinas mu naman, ngara reng psychologist ing makanyan a sitwasyun keng familia. Keti Pilipinas, agyang e legal ing diborsyu, asna karakal mikakawani mu naman, ne pu. Neng kainsan kanu, nya pin itang asnong karanun mekiasawa rening kayanakan la pa mu, potang sinawa lang responsibilidad, ala na. Ne pu. Mikawani la. Balamu menalili la salol. Ne pu. Reng aliwa naman, potang mikabalu la, later on, parehu lang mipapate, e la mikasundu, ne pu. At madalas a sangkan, ya pin ing gagawa ing lalaki, ne pu. Kot mu ing lalaki mu, ne pu. Atin mu naman babaing gagawa, ne pu. Aliwa na ing panaun ngeni, ne pu. Ing ebanghelyu pung dimdam tamung paganakanan ning Ginung Jesus ngana, e na sasang-ayunan ning Santa Iglesia, e na apruban ning Apung Ginu ing adultery, ing pamakipangalugud, ing mangasawang e mu asawa. At e na naman sasang-ayunan ning Apung Ginu ing diborsyu. Ngana, gawa kang kasulatan, tutu mag-file kang divorce ngeni, at nakaluat ing prosesu ding pamikawani da ring kinasal. Actually, ngana ning Ginu, istung pagnasan meng malaswa ing ninumang babai, klasi makipangalugud na ka naman, ngana. At ustung didiborsyu me ing asawa mu, mengari meng babai, mengari meng tutulak makipangalugud mu naman, ngana. More and more, king panaun tamu pu ngeni, milalako ne pangasagradu ing sakramentu ning matrimonyu. Ne pu. Nya pin deng aliwa, siguru e no bisang kakasal, pota ing kapalaran da, lakwan ya mu ning asawa na, ne pu. Deng aliwa, masaguli lang mamalit, luluguran, ne pu. Kadua, at naka-normal mu naman ing milalako kagalangan, respetu karing babai ngeni, ne pu. Makalunus la ning kai, magagamit la pauli ning kapusukan da ring lalaki. Kanita pu, e wari, e mu manatalan gamat kanu reng babai. Potang maglolo ka karela, munta ka pa bale at suyuban mu reng pengari na, ne pu. Ngeni, text-text na mu, chat-chat na mu, buskin mu karin, mikikit. Before you know it, mabuktut ne ing babai, ne pu. Many times, deng bunga na ing karelang pamangaibugan, ne pu, ding makalunus reng anak, ne pu, kareng broken marriages, ilang mangaepektuan king pandagul da. Daragul lang balamu abnormal ing karelang sitwasyun, ne pu. Manintun lang tune lugud kareng pengari, lalu na nung mikakawani la at malalakwan la kareng apu, reng anak, ne pu. E mu asisi neng kai nung daragul lang delinquent, ne pu. Masya sa buntuk at alang manners. Pangadi tamu pu kaniting misa, muna deng talasawa, sana akit dang pasibayu ing grasya na ning sakramentu ning matrimonyu, ne pu. E wari ngara, it takes two to tango, but it takes three to marry. Ne pu. Istung kelingwan me ing Apung Ginu king marriage, ne pu, sakramentu na ning kasal, pamiasawa mu. Siguradung mangalingwan ka king penguanan mu. Kayabe ya ing Ginu king pamiaptasan yung pusu. Nya pin arapan na ning bandana at dambana na, mangaku kayu arapan na at ning komunidad na mikalugud kayu, for better or for worse, till death do you part. Ne pu. Kadua, ipanalangin tamu, ibalik sana ing tune kagalangan, respetu kareng kababaian. Deng babai luluguran la, e la gamit, ne pu. Paulagan la, e la pialungan, ne pu. Katlu, ipanalangin tala naman ding anak a mas makalunus pili. Ing Ginu mismu ngana, minsan paburen yung lumapit kanaku ring anak at e yu la babawalan. Kaluguran no ning Ginu ring anak. Sana panamdaman da ring anak at kayanakan ing tune lugud da ring pengari da. Pasaup tamu karing panalangin nang mapagmilagrung San Antonio de Padua. Ban kanita ding talasawa pakamalan at luguran de ing sakramentung tinggap da ibat king Apung Ginu, ne pu. Kadua, sana mibalik ing lubus kagalangan karing sablang babai at ding anak da ring separated parents. Panalangin tala naman, tagulaling tala kang San Antonio. Sana manakit lang lingap at lugud karing taung magmasabal karela at kekatamung bisang lumingap karela. San Antonio de Padua, ipanalangin mu kami. Talakad ta pu. Mitmung kapanaligan tamung iyarap king Ginu ing kekatang panalangin, pakiramdaman no ring mamaus keya, at nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king mabilug a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ring aral ning Ginu, king matampa at marangal a pamisanmetung at pamibiebie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magsadyang makiasawa, mananu na sanang pakibaluan dang miyamas-amas ing pakibatan a karelang tatanggapan at iyakma ing arapan dang bie king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamilyang Kristiano, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kanawan at kasakitan, at mibiebie king pamisasanmetung at pamikalugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang makatipun king kapagmasusyan a iti, mananu na sanang itaguyud tamu at ipairal ing makakristianong parasan at kaugalian ning pamibiebie, at ingatan ing dangalan ning miasawa laban karing maling kaisipan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ing kekang Anak ban mikatawan tau, at mabili lalam dang pamaningat di Jose at Maria. Maging uliran mi la sana king bie talasawa ring pinili mung talaingat ning kekang Anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpang lubus mayupaya, ipanigapu ming mipnung kapakumbaban king kamalan mu, king nung makananu rang patutuan deting ain a iyampang mi kaniting kapiestan nang San Antonio de Padua, ing maligayang kayupayan mu, makanyan da naman sanang pakiabutan para kekami ing bunga ning pangakabus mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uling birian meng mitutula ing banal a kapulungan mu, king pamagmasusi mi king kapiestan nang San Antonio de Padua, ba me pinarinan tetagan king alimbawa ning banal a pamibiebie, at ayatdanan kabiasnan king pangapanaral na ning amanu mu, layun alingunan king panigapu na at kapasalamatan keka. Uli nita, kambe ding sablang anghel ampon banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang ngamingan pupuri. Banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, banua't yatu mitmu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios a mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, at pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, mebie kami, ika, O Kristo, ing bayung ngeni, datang ka, ala pang abus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la sana at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal, kagum nang San Antonio de Padua, a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ibpa mi atsu ka Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayung waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening pigmasusyan mi la ring banal mung misteryo, ipanigapu mi keka ing saupan da kami sanang makapagsadya para king alang anggang tula a pengaintuliran nang San Antonio de Padua, king kapamilatan ning tapat nang pamanyuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi mu naman pu. Sablang lelangan ning Dios a mutari, uli sakyu tigati.